Roedd y byd dan glo yn y stafell gefn. Gwthiais y cyfan i'r gofod bach cyfyng rhwng y boiler a'r cypyrddau, a threulio'r dyddiau yn y lolfa dywyll yn crafu gweledigaethau ail law o hen lyfrau. Daeth yr haul heibio ambell dro yn ôl i fympwy, i boeri trwy'r llenni a'm tynnu o'r gwely, ond yno y gorweddwn heb egni, ochr yn ochr â gweddillion wythnos arall. Roedd fy meirwon yn grac, ac wrth i'r tŷ lusgo anadlu liw nos, clywn i lleisiau bloesg o'r stafell gefn wag yn sibrwd, ochain, chwerthin, neu ymsonio. Wrth gwrs, teimlwn yn euog bob tro y clywais nhw, ac o dipyn i beth, fe wnaeth i geiriau diateb bentyrru a phwyso'n drwm ar fy nghydwybod. Ni allwn i cadw yn nalfa'r stafell gefn. Er mor anodd oedd ymadael â fy nifaterwch a'r ymdeimlad o oferedd a oedd wedi cronni o'm hamgylch, dechreuais ymlonyddu a chynllunio rhyddhau fy meirwon. Hwyrfrydig oedd y gwanwyn, a daliodd y gaeaf i dir. Roedd y stryd tu fas yn hir a llwyd, a'r unig beth a ymddangosai'n gyson oedd y cachu cŵn a'r dynion casglu biniau. Liw nos, edrychwn draw at oleuadau coch y tyrau, a hynny o sêr oedd i'w gweld trwy lacharedd orenaidd y ddinas, ac yn y pellter rhyngddynt gallwn ddirnad symud amser, yn llechwraidd a lluniaidd fel cadno. Pan benderfynodd yr haul alw heibio nesaf, gadewais y ffôn wrth ochr y gwely a gwrthod bwrw awr i'r affwys yn sgrolio a sgrolio. Twylais y peth yn ddi-seremoni i'r pentwr dillad ar y llawr, a mynd yn syth at stafell gefn, dan ddigyfor o benderfynoldeb. Fe wnaf iawn am oedi, oedi a sefyllian, meddyliais. Gwnaf iawn am frathu fy amser prin ar y ddaear, a gwneud rhywbeth er lles pawb ohonom, fi a'r meirwon, a'r byd oll yr ochr draw i'r drws. Yno roeddent o hyd, yn siarad a sibrwd yn ystafell lychlyd a llaith, felly agorais y ffenest. Daeth aer oeraidd y bore i mewn, a chydig bach o egni'r byd. Wrth gwrs, a minnau'n sefyll yn fy stafell gefn lom, nid oedd dim yn digwydd. Dim ond y boiler yn ochain. Dim sŵn heblaw am y gwylanod a'r doeon y stryd tu ôl, a shwfflan cyffredinol yr awel yn yr ardd. Tawodd pawb. Ond daeth dogn hael o heulwen trwy'r ffenest bŵl, ac roedd honno'n fendith ar y fenter. Liw nos eto. Felly es i brynu pridd a photiau a hade. Roedd y coed yn noeth o hyd, a theimlais yn rhyfygus braidd, fel pe bawn yn herio'r gaeaf ac angau ei hun, ond gwyddwn taw dyma oedd y peth iawn i'w wneud. Yn y stafell gefn, roedd y misoedd tywyll wedi ymdaenu'n haenen o lwch llwyd dros bopeth, a syllodd waliau ataf â llyged gwag. Gosodais res o botiau bach islaw'r ffenest, ar ôl eu llenwi â phridd. Milddail, pabïau llwyd, pabïau coch, Glas yr ŷd, briallu Mair, tafod yr ych, clafr llys y maes, blodau'r haul. Gwthiais yr haden ysgafn i'r pridd a'i gorchuddio'r mymryn lleiaf. Codai arogl cynnil fel atgof ffrwythlonder, ond ni allwn wir gredu y gallai unrhyw beth egino a thyfu yn nhawelwch llwm y stafell gefn. Dim ond dolenni a chrwydro fel lleisiau marw'r nos y byddent, gan adael dim y bore trannoeth, heblaw am ryw grych yn yr aer oer, a goglais yn y cof. Byddai'n rhaid i'r meirwon rannu'r stafell gefn o hyn allan, ac o'm rhan i, byddwn yn brwydro yn erbyn y syrthni a mynd yno'n amlach. Dyna o'dd fy addewid, fe wnawn rywbeth. Byddwn yn rhoi rhwydd hynt i amser, a'i adael i ddilyn i lwybrau ei hunan.